Ya habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah, insyaallah kita kembali melanjutkan kajian kita mengaji kandungan kitab Syarah Tijan Ad-Darari di halaman 40 tu lah. Masalah sampai ke kalam lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini, amin. Musannif menyebutkan ujar sidin, wad dalilu ala dzalika ay subutil kalami lahu ta'ala sam'iyyun. Adapun dalil nang manunjukakan ala dzalika atas nang demikian itu, nah, ay subutil kalami lahu ta'ala, nah, yaitu tetapnya sifat kalam bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sam'iyun, berdasarkan sam'i, berdasarkan ujar kita wahyu. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwa qauluhu wa kallamallahu Musa taklima." Allah Ta'ala berfirman, dan Allah telah berbicara kepada Nabi Musa taklima, ujar bahasa kita tuh dengan langsung. Jadi Allah berbicara kepada Nabi Musa langsung. Ai, yaitu ujar musannif. Nah. Yaitu azalallahu anhul hijaba. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala azalallah, mahilangakan hijaba, hijab. Nah, Allah mahilangakan hijab, wa asma'ahul kalamal qadima. Allah mahilangakan hijab dari Nabi Musa. Dan asma'ahu, Allah mandangarakan kalamnya sidin tadi. Kalamal qadim ini nih, kalam sidin nang kadim. Nah, summa ada ilaihil hijaba, kemudian Allah mengembalikan hijab itu kepada sidin, pada Nabi Musa. Nah, ini ada penjelasannya sidin manuakan. Walaisal muradu. Nah, laisal murad. Nah, annahu ta'ala ibtada kalaman summa sakata, li'annahu lam yazal mutakalliman daiman wa abada. Ujar sidin, bukanlah nang dimaksud bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala memulai ibtida al-kalama, memulai kalam. Nah, kadanya nang kaitu apa maksudnya, jar sidin? Sesungguhnya Allah memulai berbicara, punya memulai pemamandiran nih, pembicaraan. Summa sakata, kemudian sidin badiam. Kadanya kaitu pang, jar sidin. Nah, lain maksudnya nang kaitu. Imbahnya Allah memulai pembicaraan lawan Nabi Musa, imbah itu badiam pulang. Nah, li'annahu lam yazal mutakalliman daiman abada. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu berbicara. Nah, selalu berfirman. Nah, daiman abada. Nah, tarus-tarusan tuh. Nah, salawas-lawasnya, salama-lamanya, tarus-tarusan pulang Allah Ta'ala tuh berfirman kada baampihan. Allah Ta'ala nitu berkalam kada bamandak-mandakan, tarus-tarusan salama-lamanya. Jadi kadada kawa jangan lagi dianggapan nang bapandir, bah bapandir, badiam ai pulang imbahnya. Itu kita. Nah, makhluk nang kaitu. Wa ruwiya anna Musa alaihi salam, diriwayatakan nih ada kisah nah. Nah, dalam suatu hadis, anna Musa alaihi salam, bahwasanya Nabi Musa alaihi salam kana yasuddu uzunaihi inda qudumihi minal munajah. Nabi Musa alaihi salam imbah anu nih, imbah munajat nih, sidin manutup kadua talinga sidin. Nah, katika datang imbah bamunajat kepada Allah. Li alla yasma'a kalamal khalqi. Supaya napa? Nah, supaya kada mandangar lagi nih. Nah, kada mandangar lagi pamandiran makhluk. Jadi imbah datang munajat tadi lah, sidin nih di Bukit Tursina. Kalau tu lah Nabi Musa nih bamunajat di Bukit Tursina. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah bakalam, babicara lawan Nabi Musa secara langsung. Ya tadi Allah angkat hijab lawan Nabi Musa. Mendangar, imbah mendangar nang kalam Tuhan bila harfin wala sautin, nang kada behurup, kada besuara ini, nang dimapa ini, nang laisa ti pang sudah. Nah, imbah itu tuntung itu sidin bulik. Nah, lalu sidin manutup talinga sidin, Nabi Musa nih. Lah, nah, imbah datang munajat tadi supaya kada mandangar lagi kalam makhluk. Kanapa? Likaunihi la yastati'u sama'ahu. Karena Nabi Musa kada kawa lagi mandangar pambicaraan makhluk. Nah, kada kawa lagi mandangar pambicaraan manusia ini nih, bicaraan makhluk ini nih. Nah, li'annahu sara indahu ka asyaddi, nah, ma yakunu minal aswatil bahaimil mungkarat. Karena pamandiran makhluk nih tadi, nah, lawan diri Nabi Musa nih lah. Nah, ini ujar kita berubah, berubah dalam pandangaran sidin ti menjadi seperti, nah, dahsyatnya suara binatang-binatang nang maamuk. Nang kaya suara binatang nang, ya kaya apa binatang nang hamuk. Han. Maka hamuknya ni kada nang disambatakan sidin ini ka asyaddi, sangat, ujar kita binatang nang sangat maamuk tu kaya apa? Mun sapi itu nya hamuk, kaya apa suaranya? Nah, kucing hamuk, kaya apa suaranya? Ngaung-ngaung inya han. Nah, itu nah kada kawa sidin mandangar lagi karena suara makhluk mulai nang kaya, nah, binatang nang mangamuk sudah manusia ni. Bisababi ma dzaka minaz zati allati la yuhatu biha inda sama'i kalami ma laisa kamislihi syai'un. Hal nang ini jar sidin disababakan zaqa. Nah, zauknya, rasa kanyamanan sidin nih, minal lazzat, rasa kanyamanan nih, nyaman banar, sababkan kalazatan nang dirasaakan oleh Nabi Musa. Allati la yuhatu biha inda sama'i kalami ma laisa kamislihi syai'un. Nang kada kawa lagi dijangkau olehnya. Nah, imbahnya mandangar kalamullah nini, nang kada bahurup, kada basuara ni, kadada lagi satupun nang manyamainya. Artinya, imbah tadangar nini luar biasa tu pang, rasa lezatnya tu nah mandangar kalamullah. Hingga kada kawa lagi tadangar suara makhluk nang lain. Nah, imbah tu sidin manutup talinga sidin. Nah, wa qad asyraqa wajhuhu minan nur. Han, imbah nang ini nih sidin jua lah. Sungguh ujar bagi kita dikuatakan banget nini lah, bercahaya muhanya Nabi Musa. Nah, asyraqa wajhu minan nur. Nah, bercahaya banget wajah Nabi Musa ni, muha sidin. Nah, sehingga napa? Fama ra'ahu ahadun illa ama. Tidaklah melihat akan wajahnya Nabi Musa nang bacahaya tadi kecuali buta. Kada nang kawa melihat, bila talihat muha sidin nang imbah datang munajat mandangar kalamullah tadi. Talinga sidin, sidin tutup, nang kaya kanapa ujar kada sanggup lagi sudah karena kenikmatan mandangar, marasa mandangar kalamullah nang hakiki ini nih. Saking nyamannya tadi, jadi suara penyanyi nang paling bagus aja ya tu nang kaya suara kucing bakalahi. Nah, pokoknya kada nang nyamannya lagi didangar, lalu sidin tutup. Dan muha sidin pun bacahaya, wajah sidin ini bacahaya. Saking bacahayanya, siapa nang malihat muha sidin buta. Saking bacahayanya tuh, malihat muha sidin menjadi buta. Kemudian fatabarqa'a wa baqiyal barqa'u ala wajhi ila an mata. Karena urang bila melihat muha sidin ini bisa menjadi buta, maka sidin manutup muha sidin. Nah, manutup muha sidin lawan cadar. Jadi nang bacadar ini kisahnya mulai zaman Nabi Musa udah. Aduh, saya baribu-ributan nih, nih lah. Nang handak bacadar kah, nang kada kah? Kada usah di, ini khilaf haja. Nang itu aja tuh. Kada usah bawa koncangan urat gulu. Nang bacadar ya Nabi Musa bacadar jua sidin. Itu karena kah cahaya wajah sidin, lalu sidin bacadar. Nah, karena bila urang talihat muha sidin buta. Han kada ada asbab. Amun nang anu itu tasarah ham lagi. Nang apakah? Sarah aja tuh, nang bacadar bagus, nang kada ya kada apa-apa. Nah, cuma tradisi kita sudah urang banua kada bacacadaran, itu aja. Bini ulun kada bacadar, nah itu tuh pang ada. Lalu jar Haji Pandi, aku maumpati guru aja, jar, bini guru kada bacadar jar. Nah, itu dah kada ngalih kaitu anunya. Haji Fahrudin, Haji Fahrudin lah, Haji apa Abdullah kan, Haji Abdullah, aku umpati guru aja, jar, bini guru kada bacadar, ya umpat aja sudah. Kada ngalih dalilnya, ya Allah lah. Inya guru tuh ya jadi contoh tuh lah. Jadi contoh tuh kan kada ngalih-ngalih ja. Guru ja batapih, mun batapih jua jar. Nah, ya kada ngalih jua. Ja, tapi ja guru bahanu bagamis jua. Nah, ja jahanu-jahanu jua kita bagamis kita nah. Nah, itu. Nyaman batapih nih, nyaman pang. Apalagi kada basalawar, nyaman banar aja betul lah. Nah, apa hadap nah, hadap maangkat aja. Dahulu guru katuju pang kada basalawar. Nanti ya tasambat nang apa nih, masri habis masri nah. Buati anunya dupanya ada lagi nah. Heeh. Nah. Mana masrinya teh? Hei, benar. Hei, iya. Hei. Nah, dibuati dulu Haji Agus ai. Nya kisah kalamullah ni apa lain anunya. Minum dulu lakiannya dulu, minum lah. Minuman dulu Haji Abdullah, minum. Wadainya dimakani lah, rejeki nang ada di hadapan jangan ditulak-tulak. Bismillah, kada kawa banyak, sedikit. Bismillah. Nggih, makasih Haji Agus. Nah, muha lah sudah hanyar ni mendengar kalamullah tu sidin. Nah, muha sidin luar biasa lah, bacahaya hingga sidin bacadar. Nah, dan wa baqiyal barqa, tarus-tarusan nih cadar sidin ni kada sidin lapas. Nah, ala wajhihi, di muha sidin, di muha Nabi Musa. Nah, ila an mata, sampai sidin mati. Sampai Nabi Musa wafat, cadar sidin kada dipacul sidin. Ah, kada kawa malihat umat sidin. Nah, kada kawa malihat, saking bacahayanya wajah Nabi Musa. Wa qad ajma'a ahlul adyan. Nah, dan sungguh telah, ujar kita, sapakat sudah, ahli-ahli agama. Wa milali ala annahu ta'ala mutakallimun. Sapakat sudah ahlu agama dan ahli kaparcayaan wal milal itulah. Nah, ahli milal. Nah, atas napa? Ala annahu ta'ala mutakallimun, bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala itu babicara, wa aidan, dan jua, nah, sama aja tuh jua. Nah, bahwa kullu hayyin qabilun littisafi bil kalami. Nah, sesuatu nang hidup adalah menerima untuk, nah, disifati. Kullu hayyin qabilun, tiap-tiap nang hidup itu menerima liittisafi bil kalam, menerima untuk disifati dengan babicara. Nah, wal qabilu lisyai'i, nah, dan sesuatu nang dapat, nah, sesuatu nang dapat menerima tadi. Nah, la yakhlu anhu, jadi sesuatu nang dapat menerima sesuatu nang lain itu la yakhlu, kada akan sunyi, kada terlepas, anhu, daripadanya, au an diddihi, atau daripada lawanannya. Artinya sesuatu, nah, sesuatu tadi, nah, sesuatu kada terlepas dari bakata-kata atau sebaliknya tadi. Nah, falau lam yattasif subhanahu wa ta'ala, maka seandainya Allah Subhanahu wa ta'ala, nah, bil kalami, lattasafa bididdihi, lakin ittasafahu bihi muhalun. Nih, andai Allah Subhanahu wa ta'ala kada bersifat dengan sifat kalam, Ta'ala. Pastilah Allah Subhanahu wa Ta'ala basifat dengan sifat babalikannya, lawanannya lah. Nah, akan tetapi, lakin ittisafuhu, nah, akan tetapi basifatnya Allah Ta'ala dengan lawanannya tadi, nah, lawanan kalam tadi, bihi itu, nah, itu muhalun, mustahil. Nah, mustahil lawan Tuhan basifat lawanannya, napa bisa? Li'annahu naqsun. Kanapa? Karena itu adalah kakurangan. Nah, nya mustahil karena sifat lawanannya itu adalah, nah, kakurangan. Nah, lawanan sifat kalam kan bisa, nah, itu kakurangan ngarannya alaihi ta'ala. Nah, dan itu mustahil jua. Wa hadhihi sifatus sab'ah, maka adapun sifat-sifat nang tujuh macam ninih, ujar sidin, wa hiya qudrat wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu, tusamma sifatil ma'ani, maka dinamai sifat ma'ani. Wa hiya wujudiyatun, sifat-sifat ma'ani nang tujuh ninih itu adalah wujudiyah. Nah, wujud, ada ujar kita. Bihaitsu law kusyifal hijabu li ru'ya au sumi'at. Nah, amun inya tu lah, nah, karena ini ada tu nah, sakira-kira ujar sidin, law kusyifa, amun inya seseorang itu dibukakan, tabuka hijab nih. Nah, la ru'yat au sumi'at, maka inya dapat dilihat atau dapat didangar. Han, bisa aja pang. Nah, bisa aja dilihat lawan didangar. Tu mun inya Tuhan bukaakan hijab. Nah, Allah karim, minum dulu nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dikit lagi supaya dapat barkat kita. Wa hadhihi sab'atu tulazimu sab'ata allati tusamma ma'nawiyatan wa hiya umurun i'tibariyah. Dan katujuh sifat ngini, nah, maniscaya akan ujar kita balajimakan tujuh sifat nang lain. Allati tusamma, nang dinamai sifat nang lain tadi, ngarannya sifat maknawiyah. Nah, sifat maknawiyah nitu, wahia, yaitu, jar sidin, umurun i'tibariyatun, yaitu adalah hal-hal nang bersifat i'tibariyah. Nah, i'tibar nang bersifat ungkapan haja. Nah, ayo kita berdiri satu menit. Allahumma shalli ala sayyidina. Wa yajibu fi haqqi ta'ala kaunuhu qadiran. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sifat ma'ani, nah, kayak ini nyaman kita lah. Nah, terakhir tadi kalam, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat ma'ani ini bila urang tu dibukaakan, kusyifa tu dibukaakan. Dibukaakan. Nah, napa nang dibukaakan? Hijab. Hijab tu jar kita tirai, dinding, nah, panutup sama aja. Nah, dibukaakan hijab. Karena sifat ma'ani wujudiyah. Nah, wujudiyatun. Ini wujud. Sifat ini wujud ada. Ada di mana? Di diri zat. Di zat nang wajibil wujud. Nah, zat nang wajib ada. Ini sifat ma'ani ini ada. Badiri di zat nang wajib ada. Ismul a'zam sidin ya Allah. Lah, jadi nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ini ada di diri Allah. Ini bukan i'tibari. Kalau maknawiyah tadi, nah, ini i'tibari. Ujar bahasa kia, iktibari ini ungkapan aja. Ungkapan di hati atau keyakinan. Diyakini oleh hati, hati nang maungkapakan, nang maanggap, lalu disebut anggapan. Ungkapan tu ya anggapan. Nah, napa anggapan kita? Jadi jangan heran, ada jua urang tu lah, artinya ning ini kadada, ning ini nih kada dibahas mereka nih. Ini kada membahas mereka, nang mereka bahas hanya ini. Kaunuhu ini nih. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan. Ini kaunuhu tarus. Kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Kenapa mereka hanya membahas ini aja? Jadi sifat nang wajib tu hanya 13 saja nang wajib dimakrifahi. Sah aja jua. Lah, kita kada menyalahkan, makanya ada perbedaan pendapat Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Karena kita dasar awal mengaji, nah, ngaji sifat 20, maka nang 20 ini dulu nang kita bahas. Kalau ini hanya anu khazanah ujar kita tu lah, supaya tahu aja. Jadi nang kada umpat nang membahas nang ini, kenapa anggapan mereka itu kayak ini? Ini masuk akal jua lah, rasionalis, artinya rasional lawan di kita. Masuk akal. Kenapa? Kan kalau dianggap tadi kan sifat maknawiyah ini adalah iktibariyah, anggapan atau ungkapan, ungkapan perasaan, keyakinan hati. Andaknya di sini. Makanya nang sifat maknawiyah nang tujuh nini, nah, ini kada wujud. Lalu anggapan nang ini ngarannya nih wujud fi zihin. Di bahasa-bahasa dalam kita mangaji dalam, nah, napa, tauhid mubtadi'ah, pamulaan belajar iktikad kita nih. Nah, nih. Ini wujud fi zihin. Zihin tu bahasa kita adalah keyakinan hati. Andaknya berarti di sini, tapi kada wujud fil kharij. Sedangkan ma'ani nini nang tujuh nini wujud. Wujudnya di mana? Nah, fi zihin ada, nah, fil kharij ada. Nah, kharij di luar aja kita. Jadi di dalam ada, di luar ada. Dimapa nang itu ya? Kena tih, makanya tadi baanu kan kisah kalamullah ini nih kena, nah, anu akan kaitnya. Nah, ketika sidin disebut, diungkapakan dengan keyakinan hati kita, sidin itu nang bakuasa, kan artinya kaunuhu qadiran, keadaannya yang berkuasa. Nah, kalau kita maungkapakan hati kita keadaan sidin, Tuhan, zat nang wajibil wujud, nama kebesaran sidin tadi adalah Allah, kita yakini nang bakuasa itu Allah, maka ketika nang bakuasa, ungkapan hati kita, ungkapan di dalam batin kita, keadaan sidin nang bakuasa, tentulah sidin pasti bersifat kuasa, kan gitu. Nang nyaman tu contohakan nih diulah amsal aja tu lah supaya mudah paham. Nih misalnya guru ni nah malihat Hendra atau malihat Masri. Ujar guru nang guring tu Masri. Ini misalnya kan. Nah, berarti sifat guring itu ada lawan Masri. Kada mau sifat guring tu kada ada lawan Masri. Amun Masri diungkapakan sampai guru menyambat pulang muntung. Asalnya kan nya hakiki kalam tu dari sini jua. Nah, nang muntung ni malapasakan aja. Ujar kita manampakakan kalam batin, kalam hati. Nah, sekarang guru madahkan pulang Hindra, Hindra nang duduk. Nang duduk ni Hindra. Mustahil Hindra ni kawa duduk mun kada bersifat duduk ada. Lah, nah, dimudahakan lawan kita. Nah, bergerak nah. Nah, ini kawa guru bagarak, kawa badiri. Kawa badiri ning ini berarti pian melihat guru kawa badiri, berarti di diri guru ni ada sifat kawa, sifat kuasa, sifat kudrat. Lalu bangaranlah pian maungkapakan dengan perasaan hati pian, bahkan pian luntasakan di muntung, ujar pian nang kawa itu guru, ya kah? Karena sifat kawa itu ada di diri ulun ini. Kada mungkin pian madahkan ulun ni kawa badiri, amun sifat kawa ulun tu kadada, ya kah? Nah, jadi ini hanya anuan haja, napa ujar kita, khilafiyah antara imam kita. Nang jelas, lawan di kita, kita handak mamantapakan nang ini nah. Karena nang ini amunnya Tuhan bukaakan hijab tadi, nah, kawa dilihat kalau tadi lah, kawa didangar, kawa dilihat, kawa didangar. Ini bila Tuhan bukaakan hijab. Nah, ayo kita bicara hijab. Tadi di sini ngarannya sifat ma'ani ini wujud wajib. Nah, ada kalau lu badiri qaimun bizatih, badiri dengan zatnya. Kudratnya ada lawan zatnya, iradat ada lawan diri zatnya, ilmu ada, hayat ada, sama ada, basar ada, kalam ada. Ini badiri barataan di diri zat Tuhan nang wajibil wujud. Artinya bahasa kita ada lawan Tuhan. Nah, lalu diungkapakan tadi. Makanya ini mulazamah, kada bapisah. Nah, mulazam lawan nang ini. Jadi sifat ma'nawiyah ini mulazamah lawan sifat ma'ani. Karena ini hanya ungkapan aja. Ma'nawiyah tadi iktibari aja. Ungkapan, anggapan di dalam hati bahwasanya nang bakuasa itu Allah, tentulah sidin basifat kuasa. Iya kah? Kada kawa tapisah lah. Ngarannya mulazamah. Kalau kita maanggap Allah nang bersifat bakahandak, maka mulazamahlah dengan sifat kahandak. Kalau kita maanggap Allah Ta'ala bersifat mengetahui, kita maanggap Tuhan tu mengetahui, maka mulazamahlah dengan sifat ilmu, mulazamahlah dengan sifat pengetahuan. Kalau kita baanggapan Tuhan nang maha hidup, maka mulazamahlah dengan sifat hidupnya. Kalau kita maanggap Tuhan, nah, nang mendengar, maka mulazamahlah dengan sifat sama. Bila kita maanggap Tuhan basirun, nang melihat, maka mulazamahlah dengan sifat basar, dengan sifat melihat. Kalau kita maanggap Allah Ta'ala mutakallimun, nang bafirman, maka mulazamahlah dengan sifat kalam, dengan sifat, nah, kata atau bafirman tadi. Nah, ini nyaman sudah dipaham lah. Kawa sudah lah, kawa sudah paham. Ayo kita hapus dulu. Bismillah. Yang ini haja nang sebenarnya nah dirasuk, dirasuk. Nah, cuma dalam kajian seperti di dalam kitab Amal Ma'rifat, nah, nang disusun oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Al-Banjari, Mufti Indragiri, Riau, nah, Tambilahan. Nah, jadi sidin ini mangarang sebuah kitab, ngarannya kitab Amal Ma'rifat. Amal Ma'rifat. Gawinya orang ma'rifat. Gawi ma'rifat tu dimapa? Lah, amal ma'rifat, ujar bahasa kita perbuatan ma'rifat. Kaya apa perbuatan orang ma'rifat nih toh? Nah, jadi minim, minim banget nih, minim banar kita nini lah. Nya kada kawa, harus kaini dulu. Nah, harus kaini dulu, kena hanyar dibari oleh Tuhan. Nah, di dalam pembahasan itu disebutakan manusia satu, manusia ada usaha dan ikhtiar. Ini sebuting dulu. Ini paham-paham dulu kita dulu ini nih. Manusia itu ada usaha dan ikhtiar, ada tapinya. Tapi usaha dan ikhtiarnya kada memberi bakas. Atau strip jadi. Ini harus diyakini dulu. Ini mudah dasar dulu. Lah, ujar sidin, aku ini ada usaha, aku ini ada gawian. Nah, ada gawian. Aku ini ada pilihan bagawi. Apa nah handak kugawi hari ini, kan ada milih kita tah. Aku ni ada gawian, ada pilihan bagawi. Tapi kuyakini nih, aku yakin banar gawianku dan pilihan nang kugawi ni samuaan kada memberi bakas. Ini iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan diubah nih ini. Kalau diubah, jatuhnya kepada Qadariyah kena. Paham Qadariyah, inya meyakini Tuhan tu maulahakan kita aja. Tuhan maulahakan kemampuan lawan di kita, selanjutnya kita nang memperbuat segala sesuatu. Berarti segala sesuatu itu gawian kita, bukan dijadikan Tuhan. Sedangkan kita, nah, bakayakinan sebagaimana firman Allah Ta'ala, nah, wallahu, nah, khalaqakum. Ini dalil kita nah. Nah, wa ma ta'malun. Nah, ini nang dipahami bujur-bujur. Artinya Tuhan nang maulah kita, Tuhan jua nang maulahakan gawian kita. Ini harus dipahami lawan nang ini. Oh, berarti usahaku nang ini diulah Tuhan jua. Diulahakan Tuhan. Kemudian pilihan usahaku nang ini, aku memilih usahaku, aku memilih gawianku nang ini, nang ini, nang ini. Ini pun diulahakan Tuhan jua. Nah, jadi ini nyaman nih. Ini sebuting dulu modalnya. Ini modal kita nih dahulu nih, harus ini jangan diubah-ubah. Bila urang ini kaya ini haja hatinya, pandangannya, ini ngarannya urang nang sudah mentauhidkan Allah Ta'ala fil af'al. Ngarannya tauhidul af'al. Paham lah? Ini maasaakan dalam perbuatan. Nang ada perbuatan tuh Tuhan aja. Jadi sidin nang maulahakan usaha kita, sidin jua nang maulahakan ikhtiar usaha kita, dan sidin jua nang menjadikan hasil dari usaha ikhtiar kita. Paham lah? Jangan diubah lagi. Nah, nang ini nang diajari oleh guru-guru kita sampai ka mati, jangan. Ini dinisbahakan, dikiasakan lawan semua aktivitas gawian kita. Nang mana kah gawian kita? Sembahyang paribasanya. Nah, bayang nih, ya lah. Nah, berarti nang kita badiri sambahyang ini, nang badiri ujar bahasanya kita, nang manjadiakan badiri Allah. Nah, itu sudah bertauhid ngarannya. Mun kita sudah nang lain pandangan nang ini, nang bagawi unda aja, jaka kada bagawi kan ya baduit pang. Nah, ini bahaya nih, nih. Apabila sampai ke keyakinan hati, ini merubah itikad. Nah, merubah itikad ini, orang ini tidak akan meraih makrifat. Nah, kada akan dapat makrifat. Kenapa? Karena inya beranggapan inya nang melakukan perbuatan itu. Nah, hasil dari perbuatannya itu dari usaha dan ikhtiar inya pulang. Kadua pulang nih. Sebuting inya nang merasa menggawi, nang kedua inya pulang merasakan mahasilakan dari gawiannya tadi. Kedua nih, dua penyakitnya nih. Nah, ini nang bahaya banar lawan di kita. Lah, bahaya. Kalau ini tasalah, maka akhirnya robohlah nilai ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarus pulang. Ini sudah nah, nang kaya ini tadi kita paham, mangarti. Nah, mangarti sudah nang kaya ini. Nah, bedanya lawan urang nang makrifat kepada Allah, ni kita nini sudah disambat urang nang bertauhid. Balum lagi level makrifat, balum. Kan jalannya tuh ada syariat, kaytu lah. Ada tarikat, ya kah? Ada hakikat, ya kah? Ada, nah, kada kawa nang ini, ini level tinggi nih. Jadi balum lagi disebut makrifat. Orang nang disebut makrifat itu orang nang dibukaakan hijab oleh Tuhan. Ya, kisah Nabi Musa tadi. Urang tu dibukaakan hijab oleh Allah. Inya kada malihat usaha ikhtiar inya lagi. Paham lah? Tapi inya malihat fa'ilun hakikiyun. Nah, nang inya lihat yang ini, nang memperbuat secara hakiki, nang sebenar-benar memperbuat tu siapa? Nah, ini nang dilihatakan oleh Tuhan. Pahamlah? Ini tadi kita melihat kita nang bausaha, kita melihat diri kita nang bagawi, ya kah? Kita melihat diri kita nang memilih gawian, kita melihat kitanya lagi nang baperbuat. Sadar aja, meyakini aja. Unda yakin, jar sidin, nang maulahakan perbuatanku ni Allah jua. Nang menjadiakan pilihan lawan usaha gawianku ni Allah jua. Sampai perbuatan nang kupilih ini pun Allah jua. Hasil nang dari kuperbuat, nang kupilih ini, Allah jua sakalinya nang maulahakan barataan. Ini tauhidul af'al sudah. Tapi belum lagi urang ning ini lah tabuka hijab. Nah, tapi jalannya harus kayak ini dulu. Harus kayak ini dulu. Dan ujar sidin, mesti dengan jalan, nah, dengan jalan riyadhah. Nah, tar ini cu sakalinya. Nah, riyadhah lawan mujahadah. Kada kawa kada ini. Kemudian bawirid. Nah, wirid nang diijazahakan, nah, diijazahakan gurunya. Nih, ini nang kaina hanya dibari oleh Tuhan, nah. Dapat memandang fa'il nang hakiki, nang memperbuat sebenar-benarnya tu, nah. Amun Tuhan tu kada membukaakan, kita inggit sini aja, nah. Ini pun sudah iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini selamat nang kaini ini sudah. Biasanya nang bagawi aku, nang menjadi, nang mamilihakan gawian aku, nang menjadiakan gawi ni Allah, nang mamilihakan gawian lawan di aku ni Allah jua, nang mahasilkan dari gawian nang kupilih ni deh Allah jua. Itu bujur sudah. Itu ngarannya tauhidul af'al, maasakan perbuatan. Nah, dalam gawian inya tadi memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi amun inya kada nang ini, nang inya himati dalam hidup ini, riyadhah dulu. Sungguh-sungguh malatih nafsu, malatih diri. Napa nang dilatih? Pandangan hati, ngarannya syuhud. Nah, syuhud. Syuhud ini nang disaksiakan kada lain. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Nang disaksiakannya hanya ini aja. Ini pandangan hati. Nang ada ini kan memandang diri, ya kah? Ini kalau nang ini kada. Nah, manusia ada usaha, ada ikhtiar, tapi usaha dan ikhtiarnya kada memberi bakas atau kada jadi. Ini berarti nang melihat, inya nang melihat siapa? Melihat diri inya kah atau melihat Tuhan kah? Inya melihat diri inya. Nang begawi aku, nang memilih gawian aku, hasil dari gawianku. Namun sidin pandang aja, datangnya Tuhan nang maulah. Lalu ngarannya usaha ikhtiar lawan di kita ini, da lawan di kita ngarannya sifat lawan di kita, amunnya lawan Tuhan ngarannya makhluk. Makhluk tu apa? Dicipta oleh Tuhan ngarannya. Ulahan Tuhan. Lawan di kita gawian kita, lawan Tuhan ngarannya makhluk. Ini nang ada lawan di kita. Ngerti kita? Riyadhah mujahadah nang ini sungguh-sungguh melawani nafsunya, sungguh-sungguh beribadah kepada Allah sehingga diberi oleh Tuhan syuhud hatinya, memandang fa'il nang hakiki, nah, nang memperbuat sebenar-benarnya. Ini nang ngarannya fana. Nah, ujar bahasa kita nih labur, lebur. Ujar anu kan hancur. Napa lagi? Tenggelam. Napa lagi? Lenyap. Ya kah? Iyan-iyan haja pang leh. Lebur, iya. Hancur, iya. Tenggelam, iya. Napa lagi? Lanyap, iya jua. Nah, ini iya nih. Nah, untuk meraih nang ini nih, meraih nang ini nih, maka bujur-bujur bujur-bujur malatih diri. Bujur-bujur, nah, baamal ibadah. Kada kawa malatih diri ni jadi bujur mun kadada pelatihnya. Nah, pelatih ni penting banar. Pelatih itulah nang disebut guru nang mursyid, guru nang mambimbingmu. Kalau dalam bahasa salik, kita ni salik untuk menuju Tuhan. Setiap salik itu membutuhkan jalan untuk dijalani. Setiap salik membutuhkan alat untuk berjalan. Setiap salik membutuhkan pembimbing, instruktur inya di dalam bajalan. Sampai analogi nang sederhana lawan di kita. Nah, guru betakun lawan Indra, "Indra, ikam bisa bamotor itu ada nang melajari atau otodidak? Atau belajar sorang? Atau nang kada belajar balilihat aja langsung anak?" Bamotor ikam belajar kah? Belajar kursus. Belajar. Ada nang melajari kalau di higa. Di higa tu nang ngarannya guru. Di higa ikam tu ngarannya guru. Guru ni nang mamadahi, kaya ini buntung ai. Tangan ini diandak kaya ini nah. Mau nyupir jangan sebelah, dua belah. Kena mun sudah lihai ikam ijo sebelah. Mun hanyar belajar ini dua. Batis kanan lah ikam sabuting ka rem. Bila handak manjalanakan hanyar dipindah ka pedal gas. Jajak gas tu begamat, jangan jajak laju. Ini ada nang membimbing di higa nih. Di higa kita ni ada membimbing. Kada kawa menuju Tuhan kada bamursyid, kada baguru, kada bisa sampai. Memang ada manusia itu nang bisa suranganannya bamotor, ada. Otodidak teh inya, melilihat aja sudah. Nah, ini ngarannya urang nang jazbiyah. Urang nang diangkat oleh Allah akal basyariah diganti oleh Tuhan dengan akal rabbani. Tuhan nang mengenalkan dirinya di diri orang ini. Tapi urang nang kaya ini nadir. Tahu lih nadir? Jarang urang nang bisa sorangan itu tanpa orang lain melajari itu, jarang bamotor itu bisa sorangan. Kabanyakannya, aksarnya, kabanyakannya urang nang bisa bamotor itu tadi, sakalinya ada instruktur jua, ada nang malatih jua, ada nang malajari jua di higa. Nang malajari inilah ngarannya guru. Paham lah? Nah, lalu guru ni kada sembarangan pulang malajari, nang ada sertifikatnya, ya kah? Sertifikat menjadi seorang guru. Guru napa? Guru maajari menyupir. Dan guru ini tahu banget di jalan. Indra ini ni tujuannya mulai Paliari bamotor ni handak ka Banjar. Kada mungkin guru ni kada pernah sampai ka Banjar. Dimapa inya handak malajari muridnya, malajari Indra banyupir motor jajalan sampai ka Banjar, sedangkan inya kada tahu di Banjar. Paham lah? Jadi setiap guru nang membimbing kita untuk menuju Tuhan, itu diyakini guru kita ni sudah wusul kepada Tuhan. Cuma karena guru ini diperintah oleh Nabi, ikam jadi khalifahku, ikam sebagai pewaris anbiya, ikam menjadi pembimbing umatku. Bulik pulang ikam ka asal ikam. Balu bulik ai hakun. Hakun balapah sami'na ata'na lawan Rasulullah. Damintu tu samuaan guru. Samuaan guru tu. Padahal sudah asik banget kalau leh. Urang asik banget lawan Tuhan tu kada hirau lagi dunia ini. Cuma karena titah perintah Rasulullah, bulik tugas ikam di dunia untuk membimbing umatku, ujar Nabi Muhammad. Ajari mereka. Mulai awal ikam melajari. Mulai awal ikam melajari, mulai ikam kenalkan akan motor. Nang ngaran motor tu nang ini, nang ngaran ban motor tu nang ini, nang ngaran kaca motor tu nang ini, spion motor tu nang ini, kenalakan dulu nang ini. Alat mereka untuk menuju Tuhan, kenalakan dulu. Ajari dulu barataan murid tuh, syariatnya dilajari, tauhidnya dilajari, tasawufnya dilajari, karena ini bekal inya untuk menuju tuh Tuhan. Kada bisa habis lah. Nah, lalu guru tadi kan sudah Indra ni bisa. Nah, Indra ni bisa. Lalu guru ni kan bisa banyak sakali malajari. Sakali malajari tu kada saikung. 10, 20. Lalu ujar guru, "Masri, ikam balajar jua, Masri ai." Nah, cuma Masri ini nih Taalot sadikit belajar. Hah, tahu lih taalot? Tapambaba sadikit. Belajar memutur nih tapambaba. Tapi guru nih sabar aja, Mas Ria. Indra, ikam sudah bisa lah? Nah, Indra, ni wiridnya. Ni sangu ikam, ni bahan bakar ikam untuk menjalanakan mutur. Tapi ikam senantiasa dalam awasan guru. Ikam senantiasa dalam awasan guru, cuma ni modalnya nah. Nah, ini bahan bakar ikam untuk berjalan. Ni olinya sudah lengkap. Nah, baik sudah, diservis sudah motornya, kendaraannya. Nah, hadap berjalan aja lagi, remnya baik. Nah, samuaan baik, gasnya bagus. Kemudian mesinnya baik, samuaan. Ikam tinggal berjalan aja lagi. Cuma, Ndra ai, kada kawa, Ndra ai, kada berminyak. Ada minyaknya, Ndra ai. Nah, minyaknya nih, ujar guru, nih wiridnya nah. Nih wiridnya. Berapa, Guru? Nah, guru nih kawa menakarakan wirid Indra nini supaya sampai ke Banjar minyaknya nih. Padahakan nah, saini ikam lah. Ikam 100 saja. 100 saja. Lalu ma Indra nini dengan nang 100 nini istiqamah aja. Ini minyak Indra nih. Bilanya kada inya gawe, kada mau sampai jua. Han penting kalau lah. Guru tuh made ini wiritannya nih, amaliyahnya lah, amalakan aja, amalakan, amalakan. Nah, ilmunya diajari sidin. Kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ini wiridnya ikam nah, minyak ikam. Mun ikam nang ini, motornya ada, baik, motornya, mesinnya ada, remnya bagus, anuannya, gasnya bagus, semuaan, bahkan kuyakan di kertas, napa pang lagi, tapi minyaknya kadada, kawa lih bejalan? Kada kawa jua. Nah, supaya kawa bejalan ti, bewirid. Wirid itu ngarannya amalan ilmu. Urang maamalakan ilmu tu ya wirid. Urang nang menuju taat kepada Allah tu ya wirid. Jangan kada bawirid. Jadi guru maunjuki ini amalannya, ini wiridnya, ikam bacalah istighfar sekian, jikirnya lah 166, Allahu Allah, la ilaha illallah, Allah Allahnya 66, hu-nya 77, dibari nih guru. Nah, sudah, lalu Masri ini pulang. Uma Masri, ikam ni Masri, ngaran belajar ning ini kada tapi bisa belajar ning ini. Ayu ah, kada papa, guru kawan ni tarus. Jangan cuman ini kena lah, ni sangunya nah, minyaknya mulai sudah bisa nih ikam, nah, udah bisa. Cuma nang ngaran Masri ini kada nang kaya Hindra. Hindra tadi 100 ini cukup ke Banjar. Ada Masri ini kada cukup 100. Berapa? Harus 300. Kenapa harus 300? Terbanyak nih nih. Oh, guru tahu banget. Masri ini orangnya pangguringan. Bajajalan satumat sampai ke PTP sudah singgah di bun sawit nih tuh. Guring dahulu di situ. Kilometernya sama aja menuju Banjar tadi. Cuma nang ngaran Masri ini kada kawa tarus-tarusan menyupir. Nah, jadi bunnya nih banyak, sangunya nih banyak, karena betukar minyak nih banyak. Nah, karena ikam kena singgah di anu, di sawit, ikam guring dulu di situ, kena ada warung, singgah di warung pulang. Han, jadi ongkosnya terbanyak nih nih. Ada Hindra ini, inggih pun aja guru ai. 100 ini cukup sampai ke sana. Dan itu dalam bimbingan guru. Pentingnya kita dalam menuju Tuhan ini baguru. Pentingnya dalam menuju Tuhan ini kita bawirid. Apa nang dianjurakan oleh guru, dibaca aja. Ini membaca nang kada disangui guru, luput ikam, habis saya sudah. Paham lah? Ni guru nang maanuakan malajari bamotor sudah lawan buhan pian. Nah, bisa sudah pian bamotor. Lalu ujar guru, nah, ini sangunya. Harau pian mencari sangu di lain. Lain sangunya, lain minyak guru, lain lawan minyak buhan pian. Ulun buhan pian Pertalite misalnya. Guru napa ngarannya tuh? Napa tuh nang ngaran, nang larang tuh napa ngarannya? Nah, Dexlite kan itu nah, nang larang. Ujar guru nang ini nah minyak ikam. Guru titipi masing-masing sudah. Harus sakalinya cari Pertalite. Nang saikung cari solar. Ada nang saikung minyak gas lawan aki, lawan apa tuh, oli buruk dicampur, sama aja, asal hidup aja. Itu hagan mandumping. Kada sagan bamutur kada, mun sagan mandumping tu bisa aja sajian. Ngitu aja, minyak gas lawan oli buruk aja, kuncang-kuncang nah. Nah, minyak gas 3 liter misalnya, oli buruk 5 liter, aduk nah. Buat aja lagi, hidup aja tuh, tapi mesinnya buruk, tambah lakas banget panas. Kada lawas belah tuh mesinnya. Lain minyaknya dipaksakan. Han kaya itu tuh lah dalam hidup ini jua. Ada wirid, wiritan, wiritan, baca aja. Amunnya Tuhan tuh sudah membukaakan hijab, hijab urang nini nah, lalu inya manyaksiakan fa'il nang hakiki, nah, nang memperbuat sebenar-benarnya illallah, hanya Allah. Inya kada melihat lagi di dirinya karena karam tadi, karena tenggelam, karena lanyap inya, kada lagi melihat dirinya. Inya melihat dirinya la haula wala quwata, kadada daya, kadada upaya. Nang adanya naon? Hanya melihat aja. Contoh nang sederhana pulang, supaya nyaman paham, Mas Ria. Nah, kita biasa kalau melihat wayang, lah, wayang. Nah, wayang ini diberi oleh Tuhan kemampuan inya memandang akan dalang. Padahalnya wayang, la haula, kada kawa beapa-apa, tapi diberikan Tuhan, dibukakan hijab si wayang nini, malihat akan gawian dalang, dalang nang menggawiakan inya, nang menggarakakan inya, manyamannya nang kaini leh. Nah, ukurannya lawan di kita wayah ini, ukuran lawan di kita wahini nih, aku nini 12 jam nang seharian nang kada guring nini, lebih banyak aku melihat gawian Tuhan kah nang menciptaakan, atau lebih banyak melihat aku kah nang begawi? Itu ukurannya lawan di kita dulu. Ni kita nah, 12 jam mulai besukan tadi sampai kena malam lah guring lah. Nah, nang lawas banget kita nih jaga mata kita nih nah. Gawian-gawian nang kita gawi nih, banyak melihat Tuhan kah nang menciptaakan gawianku nih, banyak aku kah nang menggawi gawianku nih, rasa tuh awan kita seorang buliknya. Itu maukur kadar kemakrifatan kita lawan Tuhan, maukur kadar ketauhidan kita lawan Tuhan. Itu kita jua, laku kita nini nah. Contoh, tadi kita handak ke sini bejalan. Nah, waktu bejalan itu nah, kita melihat diri kita kah nang bejalan, atau kita melihat Tuhan kah menjadikan kita ni bejalan? Paham lah? Oh, tadi aku duduk. Duduk nih. Nih nang duduk kayak ini nah. Marasa lih kita. Nah, nang duduk nih bujur aku. Kita nih melihat di hati nang menjadiakan aku beduduk nih Tuhan. Kada sampat ja lagi. Amunnya kada sampat kaya ini, hati kita banyak lupa kepada Allah, maka amaliyahnya disuruh banyaki baistighfar, banyaki minta ampun. Karena kita kada melihat Tuhan yang menjadikan perbuatan lawan di kita, itu sababnya dosa aja. Dosa aja. Sabab dosa kita nih lawan Tuhan. Itu nang maulah kita kada melihat Tuhan nang menjadiakan gawian kita nini. Sampai gawian ibadah aja kita melihat itu gawian kita, han. Kita beribadah nih nah, sembahyang, kita melihat nih gawianku. Kadada lalu talihat Tuhan nang menjadiakan gawianku nini. Ini ngarannya jalan tauhidul af'al. Ini iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan diubah lagi sampai ke mati. Ini paling uhu nih sudah sebenarnya. Nah, tapi mun urang tadi nang sudah dibukakan hijab karena riyadhah inya, karena mujahadah inya, karena inya bawirid, mau inya bawirid dengan apa nang dianjurakan oleh gurunya, dengan wirid nang diijazahakan oleh gurunya. Nah, ikam baca Hendra, nah, ikam baca Masri, wirid nang guru anu nih, baca aja buntung ai, baca aja buntung ai, tarus-tarusan aja lakuakan. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hijab lawan diri inya. Napa pang inya lagi malihat akan fa'il nang hakiki, malihat nang memperbuat dengan sebenar-benarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah nang disebut falahum jannatani, mereka itu diberi oleh Allah dua kenikmatan surga. Satu, kenikmatan surga nang ada di dunia, ngarannya surga makrifat. Nang kadua, nang dijanjikan Tuhan, nang dimaklumi oleh kita sudah, tahu barataan sudah, surga di akhirat itu dijadikan Allah lawan urang-urang mukmin untuk membalas amal perbuatannya nang saleh, amal gawiannya, ibadah inya nang baik-baik, disediakan Tuhan tempat untuk membalas amal kebaikan orang nang baiman. Jadi ini tuh maklum sudah lawan di kita, tuh kena. Nah, waktu di dunia ini nih diberi oleh Allah sidin ini nang apa? Surga makrifat. Bila inya sudah diberi surga makrifat, kadada lagi kapingin lawan surga nang sudah maklum tadi. Kenapa? Karena nang surga nang maklum tadi makhluk jua. Ya kah? Surga itu diulahkan Tuhan kada? Nah. Nah, surga itu diulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sidin di surga tadi diulah Allah Ta'ala jua, sama ai makhluk jua lawan di kita. Maka rugi bangat aku bila baharap lawan makhluk. Nang paling bujur, nang paling bagus, baharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, paham tadi lah. Jadi tinggal kita melaksanakan aja lagi dalam hidup ini. Nabi Musa tadi diberi, dibukaakan Tuhan hijab. Hijabnya dibukaakan Tuhan, Tuhan jua nang membukaakan. Nah, lalu Nabi Musa mandangar kalam Tuhan nang kada bahurup, nang kada basuara. Bila kaifiat, kadada kaifiatnya nang dipapa-mapa. Cuma imbah mandangar tadi, waktunya sudah ditatapakan Tuhan, saatnya pun ditatapakan Tuhan, batasnya pun ditatapakan Tuhan, tempatnya pun ditatapakan Tuhan lawan Nabi Musa. Nah, imbah tuntung nang itu, ya bulik tadi sidin. Imbah bulik kada kawa lagi mandangar nang lain. Kenapa? Karena rasa nikmatnya, nikmat bangat sakalinya mandangar, nah, mandangar kalam Tuhan nang kada bahurup, basuara. Ha, coba nang kaini pian diungutakan. Makanya urang-urang nang khalwat nitulah mun diberi Tuhan tu sudah tabuka hijab, nah, tabuka hijab tuh mandangar kalam Tuhan nang kaini, handak kada lagi kaluar bapandiran lawan manusia. Kada handak lagi. Manjalujuk ja mandangar. Kanapa yu? Kadada sama sakali pandiran ngitu manuju maingat Tuhan, kadada. Nang dipandir tu hi dunia aja. Lalu manjalujuk sidin. Sidin asik aja lawan Tuhan. Di rumah sidin ada Quran, ada kalamullah, ada surat dari Allah. Surat dari Allah di rumah ada. Mana yu katujunya? Allah ni paling dikasihi. Tentulah sidin senang membaca surat cinta dari kekasih, yaitu Allah Subhanahu. Nang paling dikasihi sidin ni Allah. Ada suratnya, yaitu Quran. Dibaca sidin, nah, ma ai. Asa bahadapan nih lawan nang dikasihi. Asa bahadapan lawan Tuhan nih. Ini nang nyaman banar. Makanya orang-orang ma'rifat tu sanang manyandiri. Kanapa bisa ada nang kaini? Kaluar tu karena parintah. Tahu leh karena parintah? Rasulullah nyuruh kaluar nyawa. Nyawa ada tugas. Nyawa jadi hamba Allah. Nyawa jadi suruhnya Allah. Nyawa jadi khalifahnya unda. Nyawa jadi warasatul anbiya. Ayu ajari hamba-hamba Allah. Bimbing hamba-hamba Allah. Sami'na wa ata'na lawan Rasulullah. Handak maharap ridha Allah, handak maharap ridha Rasulullah, handak maharap cinta Allah, handak maharap cinta Rasulullah. Kaluar sidin. Ayu ai nah bagalumutan lawan hamba-hamba Allah. Nah, tunggal bigian sabar malajariakan. Tunggal bukuan nah lajari, lajari bagimit, bagimit, bagimit sampai akhirnya mahabari, "Oh kekasihku, saatnya ikam berjumpa dengan aku." Mahimungnya hati sidin, lapah nang sidin gawi tadi sekian tahun tadi hilang seketika. Nang ada senyum dalam wajah sidin. Nah, lalu imbah senyum tadi sidin, lalu bahabar ai sidin, bawasiat sidin, tapi dengan bahasa-bahasa nang tidak, nah, nang seolah-olah itu dah bahasa candaan, padahal itu adalah isyarah sidin handak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihati, Abah Guru, Guru Juhdi, Abah Guru Banjar Indah, itu sidin bapandir itu bapandir nang bahasa bagaya, padahal isyarat sidin handak bulik. Kanapa yu? Karena gambira bangat sudah. Gambira bangat sudah handak mahadap Tuhan ni, gambira banar. Ada kada batatakwa, ada besesedihan tu, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah, cirinya wali itu kada takutan, habis ai sudah. Kada sedih, takut kada, sedih kada. Nah, dan mereka itu busra. Busra tu ya suhud ngarannya. Mata batin ni dibukakan oleh Tuhan hijab. Lalu gembira tarus. Kanapa mati gembira? Malihat af'al Tuhan. Fa'alun lima yurid. Allah memperbuat apa nang sidin kahandaki. Terakhir, supaya nyaman, guru maulangiakan sadikit. Jalan nang kaya ini misalnya asa ngalih, asa sulit sadikit memandang fa'il nang hakiki tadi. Nah, Ini supaya jangan ada kasyirikan, supaya jangan ada keakuan di dalam melakukan kebaikan dan ketaatan, nang disuruh pulang disaksiakan sebuting. Guru maulangin ini supaya sebagaimana abah guru bahari melajari, nah, jangan disaksiakan pulang nang ini. Nah, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, ini pulang disaksiakan. Nah, ini nyaman nang kaya ini. Ada nang kaya ini tadi, uma tangganya lih. Mulai nang kaya itu tadi tangganya han. Nyaman lah. Mulai nang basungguh-sungguh dulu. Basungguh-sungguh, malatih diri dulu supaya lihai dalam beribadah. Sungguh-sungguh pulang beribadah supaya lihai. Kada kawa malatih diri mun kada ada nang membimbingnya tadi. Nah, melajari tadi. Nah, guru melajari sudah, lihai sudah. Nah, lalu tadi dah lihai, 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 dibukaakan Tuhan hijab. Tabukalah inya melihat perbuatan Tuhan nang hakiki sakalinya. Lah, nah, ini nang kalezatan nang kada kawa diukur lawan nang apapun. Nah, nang kaya ini jua bisa jua diberi Tuhan, tapi dua pandangannya. Ini jadi satu, kada melihat aku lagi. Inya kawa membulikakan asal diri. Ini nang paling nyaman menurut guru lah, paling nyaman nang kaya ini jalannya. Nah, dengan cara mamusyahadahakan, memandang dengan mata hati bahwasanya aku, diriku nih nah, diriku. Ini ngarannya nur. Nah, kita. Nur nini nama. Nah, nur ini ngaran Allah. Muhammad ngaran Nabi. Bahasa guru malajari bahari lah, yang babuat atau berbuat atau yang berlaku, yang balaku, bahasa Banjar aja. Yang berbuat, yang balaku, Muhammad. Ini pandangan syuhud hati. Ini nyaman banget ini, selamat. Cuma dilatih dulu, tarus-tarusan malatih. Hati ini dilatih. Nah, dipandang syuhud lawan hati. Nah, hati nah. Nah, hati ini memandang nang babuat Muhammad, nang balaku Muhammad. Nur ni pang nang yang menjadikan laku atau menjadikan perbuatan. Pandangannya kaya ini. Nang babuat Muhammad, nang menjadikan perbuatan nur. Paham lah? Jadi sapakit nih, ini nih nyaman. Amun tadi nang badiri aku, nang menjadiakan badiri Allah. Ini jalan tauhid, bujur jua nang kaya ini. Cuma nang nyaman banget nang ini. Ini sapakit. Siapa nang sambahyang? Nur Muhammad. Siapa nang babacaan? Nur Muhammad. Siapa nang baca Fatihah? Nur Muhammad. Siapa nang baca surah? Nur Muhammad. Siapa nang badiri? Nur Muhammad. Siapa nang ruku? Nur Muhammad. Siapa nang i'tidal? Nur Muhammad. Sidin mamandang Nur Muhammad aja. Sidinnya pang kadada. Karena nang sidin pandang Muhammad lawan Nur. Muhammad lawan Allah. Ni pakitan ngarannya. Sapakit. Langsung mamandang kita. Amun dibalik pang jar, Muhammad Nur. Amun dibalik jadi guru Muhammad Nur. Ya kah? Nur Muhammad. Jadi sapakit nang kaya ini nyaman banar. Nah, nang bapandir siapa? Nur Muhammad. Nang bapandir Muhammad, nang manjadiakan pandir Nur. Nang bapandir Muhammad, nang manjadiakan pandir Allah. Tu iya haja, Nur ni yang ngaran Tuhan. Jadi diri ini bahubung lawan Tuhan, diri ini bahubung lawan Muhammad. Lalu Tuhan, Muhammad ini adalah kakasih nang kada tapisah. Kasih mangasihi. Jadi kita ni mamandang nang dua ni nih, bujur kalo syahadat tauhid lawan syahadat rasul, bujur kada? Nah, bujur ngarannya. Asyhadu an la ilaha illallah, nang kusaksiakan Allah, nang maulahakan laku gawi Muhammad. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh, ternyata Muhammadnya kita saksiakan sebagai rasulnya Allah. Nang begawi-gawi gawian-gawian nih nah, ini Rasulullah ngarannya. Siapa Rasulullah nih? Iya Muhammad. Pahamlah? Kita kada mengaku nabi, cuma kita nih tarbit dari Nur Muhammad, asal kejadian. Lalu bahan baku kita nih ini Nur Muhammad, aku nih ikungannya Nur Muhammad, habis am sudah. Karena jalan kita nih ini nih untuk makrifat kepada Allah. Lawan Allah tahubung, lawan Rasulullah tahubung. Ini nang bujur syahadat tauhid lawan syahadat Rasul. Nyaman banar beduduk nah Nur Muhammad. Badiri Nur Muhammad, baca Quran Nur Muhammad, besalawat Nur Muhammad, beistigfar Nur Muhammad. Nih nang baik-baik lah, lah. Jangan nang kada baik kina. Ini basuruh baadab. Tuhan nih, nih Nur sudah bafirman nah, Allah Ta'ala bafirman, "Ma asabakum min hasanatin," apa aja nang manimpa lawan ikam nang baik-baik, ketaatan-ketaatan, ibadah-ibadah, kelakuan-kelakuan nang baik, faminallah. Nah, faminal, ma asabakum min sayyi'atin famin nafsika. Ini ingatakan ini, ini dalil dulu di kita nah, supaya baadab. Apa aja nang baik terjadi lawan di kita, sandarakan datangnya dari Nur. Tuh bulikannya kalau jalan tadi. Padahal Nur tuh ya Allah. Apa aja nang baik lawan di kita terjadi tah, itu datangnya dari Allah. Bila inya nang kada baik, disandarakan lawan kejahatan dirimu. Min nafsika. Jadi bila inya badusta, unda jua ai. Hah? Bakaramput, jangan dipadahakan, oh, kada baadab sama sekali lawan Tuhan, lawan Rasulullah. Rasulullah tuh kada bisa badusta. Rasulullah tuh amanah. Rasulullah tuh siddiq. Rasulullah tuh tablig. Rasulullah tuh fatanah. Rasulullah tuh, nah, nang makruh-makruh jangan jua. Siapa aja nang berokok? Kada usah jua nih itu. Ih, sunyi-sunyi ha, unda jua ai nang berokok nih. Nah, ini nikmat dari Allah. Cuma nang bagi bagus. Makan nih siapa jar? Nah, nang makan Muhammad, nang menjadiakan makan Nur. Nah, nyaman kalah. Nang bapandir Muhammad, nang menjadiakan pandir Nur. Nang malihat Muhammad, nang menjadiakan malihat Nur. Apalagi ngalihnya? Ayo. Nang bajalan siapa? Muhammad, nang menjadiakan jalan Nur. Nang barabah siapa? Muhammad, nang menjadiakan rabah Nur. Nya, kaya ini aja nah dibiasakan. Dibiasakan, biasakan. Amaliyahnya napa? Basalawat. Amaliyahnya basalawat. Basalawat aja. Oh. Lah. Han, kitanya pang apa? Kita manyaksiakan aja, kita asyhadu aja. Aku ni kadada jua. Jadi nang apa? Mun inya baibadah, Muhammad maibadahi Tuhannya. Mun inya manyambah, Muhammad manyambah Tuhannya. Mun inya mambaca Quran, Muhammad membaca kalamnya. Saurang pang manyaksiakan Muhammad mamuji kakasihnya, yaitu Allah. Nyaman kada nang kaini? Nyaman banar pian. Liwar nyamannya, sesuai guru kita maajari bahari. Nang, nang, lah, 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 muridku, anak-anakku, jar sidin, ngini lah, ngini lah. Akhir hayat sidin, uma diulang-ulang sidin bangat ning ini agar kita ni mamakai supaya bahagia hidup ni nih. Bahagia hidup nih. Nah, jadi ketika melakukan kebaikan kada handak minta balas budi. Ketika berbuat baik kada handak minta sanjung. Ketika bertaat kada handak minta lihat urang, kada ria tu kada mau, sum'ah tu kada mau, ujub tu kada mau. Tu mun urang sudah mansuhut Nur Muhammad kada mau, habis ai nang kada baik-baik teh. Kanapa yo? Misalnya sidin melakukan kebaikan, bersedekah. Ada urang muji, "Ma, sidin tu ja pamurah banar, pambarian banar." Ujar sidin, nang babuat baik ni Muhammad. Nang manjadiakan parbuatan baik nang babari wan urang ni Allah atau Nur. Lalu jar sidin nang malakuakan kebaikan pa Nur Muhammad, sepakit ngarannya. Paham lah? Lalu sidin baca Quran pulang, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ujar sidin nang mambaca Yasin ni Nur Muhammad. Muhammad nang mambaca Yasin, nang manjadiakan bacaan Yasin wal Qur'anil Hakim sampai turjaun, ini Nur. Lalu ngarannya Nur Muhammad. Nyaman kada nang kaini? Tadi kita jalan tauhid. Iya aja, jalan Nur Muhammad pulang. Iya. Nah, mana nang paling mudah? Mudah jalan Nur Muhammad. Bismillahkan ja. Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, membukaakan jalan nang baik lawan di kita, dan semoga Allah membukaakan, nah, taufik hidayahnya lawan kita, dan semoga Allah kelak nantinya membukaakan hijab lawan di kita, sehingga kita dapat menyaksikan fa'il nang hakiki, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kenyataan nang ada ini. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, begitu banyak dosa-dosa kami, ya Allah. Begitu banyak kesalahan-kesalahan kami, ya Allah. Begitu banyak aib-aib kami, ya Allah, kejelekan-kejelekan kami, dengan rahmat-Mu Engkau tutupi akan aib-aib kami. Terima kasih, ya Allah. Ya.